Abi, saya mau bertanya, saya pernah mimpi berturut-turut selama dua malam berturut-turut. Trok bak lumpoe, kamu bertanya. Dalam mimpi saya meninggal hampir dikubur di situ. Saya berdoa kepada Allah, "Ya Allah, hidupkan saya lagi karena saya belum siap meninggal, wahai Allah. Saya mau bertobat. Saya masih banyak dosa. Ya Allah, ampuni saya." Jadi, hai Abiya, sampai sekarang saya masih juga jarang-jarang salat. Oh, preh maté bih. Berarti saya sudah mengingkari janji saya dengan Allah. Yang saya ingin tanya, apa arti daripada mimpi saya itu? Nyan ka trok bayang-bayang malek mawöt. Ha, na ureueng geuteumayang meunoe, hana trép lheueh nyan teungku 3 minggu kemudian meuninggai. Meukiban cara solusi terbaik, Allah Taala nyan ka geubri gambaran lah. Tanyoe pribadi ka takui dosa deungon Allah Taala, walaupun lam lumpoe. Lumpoe nyan tetap dalam donya, pasti akan terjadi apa yang ada dalam mimpi. Mimpi tidak mimpi, mati itu pasti ada. Man ka geutem peuingat lé Allah Taala walaupun lam lumpoe. Tanyoe ka lheueh tapeugah, "Ya Allah, bèk ilèe neupeumaté lôn, ya Allah. Neubri watèe keu lôn keulayi, ya Allah Taala, untuk lôn taubat. Lôn le that dosa, ya Allah." Ban jaga teungeut teujadeh hana maté teuh lom. Mak beutôi teuh kira tanyoe, lumpoe. Tibi teuh hana meuninggai teuh lom. Ureueng nyang ka maté teungku, kon lam lumpoe geu lé, kon lam teungeut geulakèe tanyoe. Lam kuburan nyoe geulakèe. Allah Taala sayang keu droeneuh. Mungkin na keubaikan-keubaikan nyang droeneuh peubuet. Pakon teuma ék trok lumpoe lagèe-lagèe nyan bak lôn meunyoe na tanyong. Na jawaban. Mungkin droeneuh pernah berbuat kebaikan. Nyang deungon kebaikan nyan neumeudoa bak Allah, "Ya Allah, walaupun kebaikan lôn ubit, ya Allah, jadikan ini sebagai modal saya berbuat kebaikan." Geuteurimong doa droeneuh, ya Allah. Geuteurimong kebaikan droeneuh. Akhirnya Allah menegur geutanyoe. Dalam teungeut, Allah Taala hana geuéh. Neutaubat secara meutuah. Ha, na meunjeuet beusering-sering na lumpoe model-model nyan. Ha? Ha, kan tiga go nyan bèk meulumpoe, bèk lumpoe pura, bèk lumpoe tok. Ha, teuma tameudoa bèk meuninggai dilèe sinan. Mungkin droe ureueng teungku hana siap untuk mati. Pakon hana siap untuk mati? Karena geutanyoe mantong jahé deungon agama. Ha, ya beuet ju ilèe bacut-bacut. Kiban cara tataubat teuma Nabi ya. Nyang ilôn mantong tinggai-tinggai seumayang, lumpoe meunan-meunan hi. Peue keu lôn nyoe putra tanda keu lôn. Tanda tanyoe hana tadong bi tanda nyan. Tapi, meunyoe droeneuh neumulai paleng gèt, neupeuseutôt ilèe syedara meutuwah bak majlis taklim. Pat nyang na beuet neujak, walaupun ka i gampông droeneuh. Pat na majlis salawat neubeudôh neujak. Nyan cara tanyoe mendekatkan diri dalam kebaikan yang sebenarnya.